Gai tegu'r cyhoeddiad bach o'r bore yma. Mae yna lyfrynau yn y cyntedd ac mae croeso i chi gymryd un i chi'ch hunan a chymryd un i roi, os ydych chi feddwl, i roi rhywun arall i ddarllen. 3 person yn y Testament Newydd sy'n dod i gysylltiad â'r arglwydd Iesu ac mae'n newid i bywyd nhw yn llwyr. Felly, plis cymrwch un a cymrwch un neu fwy os ydych chi'n gallu meddwl i roi i rywun arall. Diolch yn fawr iawn. Salm 103 nawr te. Fe wnaed bendithia'r arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fe wnaed bendithia'r arglwydd, a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll, ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Wel, gawn ni hefyd fendithio'r arglwydd nawr te, gyda'r emyn cyntaf, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb.
Wel, ein darlleniad nesaf ni heno yw llythyr Paul at yr Effesiaid a'r bennod gyntaf. Effesiaid pennod 1. Paul, apostol Crist Iesu, trwy ewyllys Duw, at y saint sydd yn Ephesus, yn ffyddlon yng Nghrist Iesu. Gras a thangnefedd i chwi o ddiwrthyw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, a mae wedi'n bendithio ni yng Nghrist a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Cyn seilio'r byd, fendewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddifau ger ei fron mewn cariad. O wirfodd ei ewyllys, fe'n rhagordeiniodd i gael ein mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist. Clod yw ras gogoneddus, ei rad rodd i ni yn yr anwylid. Ynddo ef yma i ni brynedigaeth trwy ei waed, sef maddeiant ein camweddau. Dyma fesur cyfoeth y gras a roddodd mor hael i ni, ynghyd â phob doethineb a y dirnadaeth. Hysbysodd i ni ddirgelwch ei ewyllys, yn unol â'r bwriad arfaethodd yng Nghrist, yng nghynllun cyflawniad yr amseroedd, sef dwyn yr holl greadigaeth i undod yng Nghrist, gan gynnwys pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Ynddo ef hefyd rhoddwyd i ni ran yn yr etifeddiaeth, yn rhinwedd ein rhagordeinio yn ôl arfaeth yr hwn sy'n gweithredu pob peth yn ôl ei fwriad a'i ewyllys ei hun. A thrwy hyn, yr ydym ni, y rhai cyntaf i obeithio yng Nghrist, i ddwyn clod i'w ogoniant ef, a chwythau wedi chwi glywed gair y gwirionedd, efengil eich iachawdwriaeth, wedi chi gredu ynddo, gosodwyd arnoch yng Nghrist, sel yr ysbryd glân, yr hwn oedd wedi ei addo. Yr ysbryd hwn yw'r ernes o'n hetifeddiaeth, nes ein prynu'n rhydd yw meddiannu'n llawn, clod i ogoniant Duw. Am hynny, o'r pryd y clywais am y ffydd sydd gennych yn yr arglwydd Iesu, ac am eich cariad tuag at yr holl saint, nid wyf fi wedi peidio a diolch amdanoch, gan eich galw i gof yn fy ngweddiau. Am gweddi yw ar ei Dduw ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roi i chi yn eich adnabyddiaeth ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad. Bydded iddo leio llygaid eich deall, a'ch dwyn i wybod beth yw'r gobaith sy'n ymhlug yn ei alwad, beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n ei rhoi i chwi ymhlith y saint, a beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo o'n plaid ni sy'n credu. Y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrym ei nerth yng Nghrist pan gyfododd ef oddi wrth y meirw, a'i osod i eistedd ar ei ddyheulaw yn y nefolion leoedd. Ymhell uwch law pob tywysogaeth ac awdurdod, a gallu ac arglwyddiaeth a phob teitl a geir, nid yn unig yn yr oes bresennol, ond hefyd yn yr oes sydd i ddod. Daros dyngodd Duw bob peth dan ei draed ef, a rhoddodd ef yn ben ar bob peth i'r eglwys. Yr eglwys hon yw ei gorff ef, a chyflawniad yr hwn sy'n cyflawni pob peth ym mhob man. Dyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio. Diolch arglwydd am gael dod nawr ger dy fron, yn enw ac yn heiddiant ac yn chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n diolch am y fraint o gael dod mewn gweddi ata ti,
ac i'r Oedfa i gyfarfod â thi hefyd o arglwydd. I Oedfa newydd ac i gyfarfod newydd gyda Duw ein tad ni. Ni'n diolch bod ni'n cael dod ata ti fel ein tad, a hynny trwy'r Efengyl, wrth gwrs, trwy dy ras di o arglwydd, oherwydd bod ti wedi rhoi i ni waredwr a chyfryngwr a'r choffeiriad, proffwyd a brenin, i'n harwain i o dywellwch i oleuni, i ddod â ni nôl o'n cyflwr pell colledig i fod yn blant i ti dy hunan. O, arglwydd, i ni'n diolch i ti. I ni'n cyfadde, cydnabod o arglwydd, ein ewyllus ni oedd mynd ymhell, ond ewyllus di am gwna yn agos. Y pellter oedd ryngddynt oedd fawr, ond fe'i llanwodd a'i heiddiant ei hun. Ac o arglwydd i ni'n diolch heno ac yn diolch i ti, ac yn bendigod enw di, bod ti wedi dod â ni oedd yn bell yn agos, trwy waed Crist. Ac nawr i ni yn un â Christ, fel pen a corff, fel y wynwydden a'r canghennau, i ni'n un ag ef, trwy ffydd. Ac o arglwydd i ni'n diolch ti sydd wedi rhoi'r ffydd na i ni hefyd, i gredu ynddo fe, i afael ynddo fe, i lynu wrtho fe, ac i ni'n diolch i ti. A diolch bod hynny oherwydd bod e wedi cymryd ein lle ni, bod e wedi cynrychioli ni yn ei fywyd glân a sanctaidd, a cymryd ein lle ar y groes, a'n cynrychioli ni ar y groes, a talu pris ein dyled, a chymryd y gosb a'r digofaint oedd i fod i ni, i'n pechod ni wrth gwrs, yn ein lle ni, fel yr iawn a dalwyd ar y groes. Fe yw'r iawn, cyn ni'n diolch arglwydd. Ac ni'n diolch bod e wedi talu'r pris yn llawn, a bod e wedi atgyfodi y trydydd dydd. Ac am hynny, dy fod ti o Dduw ein tad yn torri mewn i fywydau pobl. Dy fod ti yn anadlu ynddyn nhw fel petai, yn ei creu nhw o'r newydd trwy waith yr ysbryd glân. Ac o arglwydd, i ni'n diolch i ti ac yn bendigod enw di, ac i ni'n cydnabod bod ein iachawdwriaeth ni, ein achubiaeth ni i gyd o Dduw. Nid ohono ni, mae ohono ti arglwydd. Ac i ni'n diolch, mae dyma beth yw y bywyd Cristnogol, bywyd mewn perthynas a Duw, lle ni'n cyfrannogi o'r natur ddwyfol, trwy fod yn Christ Iesu. Ac o arglwydd, i ni'n diolch am hynny, ac i ni'n diolch bod cyflawnder y diwdod yn preswylio yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n diolch bod ni'n mynd i edrych ydy bach ar hwnna heno nawr. Ac unwaith eto, i ni'n diolch arglwydd yn dy air i ti'n atgoffa ni o wirioneddau pwysig iawn, a gwirioneddau mawr iawn. Helpa ni gofio bod ein cyflawnder ni ynddo fe. Bod pob bendith ysbrydol sydd gyda ni ynddo fe, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n gweddio y bydd y neges heno yn ein gwneud ni i ymhyfrydu yn fwy ynddo fe. Fel wyt ti, o dad, yn ymhyfrydu yn y mab. A maddau ni arglwydd bod ni ddim bob amser a delight yn yr arglwydd Iesu, fel y dylai fod yn ein calonnau ac yn ein meddyliau ac yn ein bywydau ni o arglwydd. Ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni hefyd, fel bod yn bywyd ni o ddydd i ddydd, yn fywyd sydd yn cael ei fyw yng nghyflawnder Iesu Grist. Ac nid yn ein cyflawnder ni, ac nid yn ein nerth ni o arglwydd, ond yn ei gyflawnder ef. Ac i ni'n diolch, mai dyma'r ffordd wyt ti wedi trefnu ar ein cyfer ni, dyna dy ddarpariaeth di arglwydd ar ein cyfer ni. Ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni. Fel bod ni yn cael ein llenwi, wrth gwrs, a'r cyflawnder sydd yn dod oddi wrtho fe.
I ni gofyn I ti'n llenwi ni yn barhaus a'r ysbryd glân o arglwydd. Ysbryd, yr ysbryd sy'n rhoi bywyd I ni o arglwydd. Cyfraith yr ysbryd a bywyd, y grym yna o arglwydd. Y nerth yna ni newydd ddarllen amdano, oedd wedi codi Iesu Grist o'r bedd yn fyw. Arglwydd I ni eisiau'r grym yna bob amser o arglwydd. Trwy'r dydd I gyd. Yn ystod y nos hefyd o arglwydd. I ni angen ein llenwi a dy ysbryd di. I ni angen dy ysbryd o arglwydd I fod yn sanctaidd. Fe yw yr ysbryd glân. Fe yw'r un sydd yn ein sancteiddio ni trwy'r gair. Ac fe yw'r un sydd yn ein nerthu ni. Yn y frwydr yn erbyn drygion ni. Fe yw'r un sydd yn ein nerthu ni hefyd I fod yn dystion I ti. O llenwa ni arglwydd I ni'n gweddio yn barhaus a ysbryd glân. Arglwydd I ni'n gweddio dros ein gilydd. I ni'n meddwl am yr wythnos sydd o'n blaen I nawr. I ni'n meddwl am y clwb o arglwydd ac yn diolch am y cyfle. Diolch bod gyda ni gyfle yn y wlad yma I gynnal clwb fel hyn. I ni'n meddwl am ein brodyr a'n chwiorydd sydd yn cael ei erlyd. Sdim ryddid yn nhw I wneud dim byd. Dim hyd yn oed I ddod at ei gilydd. Ni'n gofyn I ti'n nerthu nhw a'i cynnal nhw eto o arglwydd. Ond diolch am bob rhyddid sydd gyda ni a helpa ni fanteisio o arglwydd. Gymaint ag y gallwn ni ar y rhyddid yma nawr. Felly ni'n gweddio dros y clwb. Ni'n gweddio o arglwydd y bydd plant yn dod wrth gwrs. Ond ni'n gweddio'n arbennig I ti fod yma o arglwydd. Dyna'r un person na allwn ni ddim bod hebddo fe yw ti dy hunan o arglwydd. Person yr ysbryd glân. Ac I ni'n gweddio byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb sanctaidd. Byddwn ni'n ymwybodol o dy nerth di o arglwydd. Ac ni'n gofyn am nerth. Gofyn am nerth I gynnal y clwb, I ymwneud â'r plant wrth gwrs, ac I ogoneddu a dyrchafu Iesu Grist o'i blano. Mewn ffordd addas fydd yn cyrraedd atyn nhw o arglwydd. Ac ni'n gweddio trwy dy ras y bydd yr ysbryd yn toddi calonnau o arglwydd, yn cyffwrdd calonnau, plant bach yr wythnos yma. Ac bydd hynny yn dwy'n ffrwyth o arglwydd yn eu bywydau nhw maes o law. Ac diolch felly am bob cyfle a'r fraint sydd gyda ni. Ni'n cyflwyno'n gilydd I ti yn ein bywydau personol, yn ein bywydau teuluol o arglwydd, yn ein gwaith, popeth. I ni'n gofyn I ti nerthu ni nawr a chyflawnder yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n cynnal ger dy fron hefyd Victoria, ein cenhadwr cyswllt yng Ngogledd Macedonia, gweddio dros dy fe. Dwi ddim wedi bod yn hwylus, ni'n gofyn I ti nerthu fe, yn gorfforol felly, ac yn ysbrydol, I ti galwnogi fe'n fawr yn yr efengil, I ti galwnogi fe yn yr arglwydd Iesu, ac yn y gwaith o arglwydd. Bendithia fe, a defnyddia fe arglwydd fel wyt ti'n gweld yn dda, dy glod ac dy ogoniant. Arglwydd I ni'n gofyn I ti gofio am ein gwlad ni hefyd, am Gymru o arglwydd, gyda gymaint, mwyafrif llethol, heb Iesu Grist ar hyn o bryd. O arglwydd, I ni'n gofyn I ti drigarhau. I ni'n gofyn I ti ymweld â ni. I ni'n gofyn I ti ddod ac arwain pobl o dywyllwch I oleuni. Agor I llyged nhw arglwydd yw ein gweddi ni. Ac ni'n gofyn I ti'n bywhau ni arglwydd yno ti ac yn y gwaith ac yn yr efengil. Ni'n gofyn nawr I ti ein derbyn ni, derbyn ein diolch. Ni'n gofyn I ti I faddau ni, fel I ni'n maddau, i'r rhai sydd wedi troseddu yn ein herbyn. Paid yn harwain ni brofedigaeth, ond nertha ni yn erbyn yr un drwg o arglwydd. Ni'n gweddio, cynnal ni arglwydd, a chymer y clod a'r gogoniant, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant
yn oes oesoedd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn nesaf sydd gyda ni nawr. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes, dim ond Crist, Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr, eiddo ef yw'n henaid nawr. Falle bod e ddim mor gyfarwydd i bawb, mae rai o'n chi'n gwybod yw'n gwybod, canwch yn dda os ych chi'n gwybod i'n helpu ni. Diolch.
Wel, ni'n troi nawr at y llythyr at y Colosiaid ar bennod gyntaf, adnod 15 i 20 yw ein testun ni, y paragraff arbennig yma. Mae'n sôn am yr arglwydd Iesu, hwn yw delw y Duw anweledig, cyntaf-anedig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddoef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwynef y mae popeth wedi ei greu, y mae ef yn bod cyn pob peth ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau a cyntaf-anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda, yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef. A thrwyddo ef, ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun, pethau sydd ar y ddaear a'r pethau sydd yn y nefoedd. Wel nawr wrth i ni fynd mlaen ar darn yma ac edrych ar adnod 19 heno. Mae'r apostol Paul wedi diolch am y Colosiaid, cyfarch nhw, maen nhw'n Gristnogion weddol newydd. Mae'n diolch i Dduw amdanyn nhw, mae'n gweddio drostyn nhw, mae'n i sicrhau nhw o'i weddiau cyn dweud dim byd wrthyn nhw. Ac maen nhw'n un wrth gwrs yng Nghrist. Maen nhw'n frodyr a chwiorydd nawr yng Nghrist. Yr un sydd wedi dod â nhw, fel ni, o dywyllwch i oleuni yw deyrnas ef. Ac wrth dweud hynny, mae'n rhoi ffocws wedyn ar Iesu Grist. Mae'n zoomio mewn arno fe. Ac wrth wneud hynny, mae'n dweud mai fe yw arglwydd y greadigaeth, a fe yw arglwydd y greadigaeth newydd. Dyna'r ddau beth sydd gyda ni yn y paragraff yma yn arbennig. So fe yw arglwydd y greadigaeth, fe yw arglwydd pawb a phopeth, yr arglwydd Iesu Grist. Os oes unrhyw syniad gyda chi o Iesu Grist sy'n llai na hynny, dyw e ddim yn iawn. Fe yw arglwydd popeth. Fe yw arglwydd pawb. Felly, pwy bynnag sydd yn ein treni, pwy bynnag sydd yn ein pentre ni, pwy bynnag sydd yn y byd, beth bynnag sy'n digwydd, fe yw eu harglwydd nhw. Fe. Dyn nhw'n mynd arglwyddi arnyn nhw eu hunain, fe yw eu harglwydd nhw. Ac mae mor rwydd i ni anghofio hynny yn ein cymdeithas ni heddi. Ac felly fe yw delw Duw. Trwyddo fe i ni'n gweld Duw, trwyddo fe i ni'n adnabod Duw, wrth gwrs. Fe yw'r cyntaf anedig yn y greadigaeth. Mae gyda fe statws arbennig yn y greadigaeth, y cyntaf anedig. Mae'r cwbl iddo fe, mae'n mynd i etifeddu pob peth. Trwyddo fe, mae pob peth wedi cael ei wneud, pob peth wedi cael ei greu trwyddo fe, popeth wedi cael ei greu ei fwyne, clod iddo fe. Nid clod i ni, nid ein pleser ni'n arbennig, clod iddo fe gyntaf, gogoniant Duw yn Iesu Grist. Mae cyn pob peth, a fe sy'n dal popeth at ei gilydd. Cynnal pob peth yn y byd nawr, y funud yma. Fe sy'n cynnal popeth at ei gilydd, fel bod e ddim yn cwmpo ar led. Fe'n dal ei gyd at ei gilydd. Y nefoedd a'r ddaear, fel mae'r cenhedloedd yn ymwneud â'i gilydd, i ni meddwl weithiau o di popeth yn mynd i gwmpo ar led. Na, mae'n dal popeth at ei gilydd yn ei law mae e. Ac wedyn ni, fe yw arglwydd y greadigaeth newydd. Fe yw pen y corff, sef yr eglwys. Fe yw ein hadda newydd ni, ein cynrychiolydd ni, ein pen ni. Ac fe, wrth gwrs, sydd yn cynnal y corff. Fe, mi welon ni tro diwetha ni'n siarad am hyn, fel mae'r pen yn cynnal ac yn rheoli'r corff. Yn llythrennol,
Mae'n rhyfedd, ac mae'r un peth yn wir am Iesu Grist. Fe yw y pen organaidd sy'n cynnal ein bywyd ni, ac yn ein cynnal ni, ac yn ein gwneud ni'n fyw ac yn ffrwythlon, wrth gwrs, fel y wynwydden, a fe sydd yn llywodraethu hefyd drosom ni trwy ei air. Fe yw dechrau pob peth yn y greadigaeth newydd nawr, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw. Fe yw'r arloeswr, fe yw capten ein iachawdwriaeth ni. Y cyntaf a'r mwyaf uchel ym mhob peth, gwelson ni tro diwetha. Wel nawr te, adnod 19, oherwydd gwelodd Duw yn dda, yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef. I ni'n gweld fan hyn cynllun a phleser Duw ynglyn â Iesu Grist. Peth cyntaf, a wedyn cyflawnder dwyfol Iesu Grist, yn bennaf ar gyfer ei bobl, ar ein cyfer ni nawr, y cyflawnder dwyfol sydd ynddo fe, ar ein cyfer ni, ei bobl, ei blant, pob un sydd yn ymddiried ac yn credu ynddo fe. Felly gwelodd Duw yn dda, it pleased God yn Saesneg. Gwelodd e yn dda. A mae gyda chi'r syniad o gynllun o'r te, pam mae Iesu Grist yn arglwydd popeth, pam mae e'n arglwydd y greadigaeth yn gyntaf a'r greadigaeth newydd. O, dyma gynllun Duw. Mae Duw wedi gweld yn dda. Ond hefyd, mae'r darlun gyda ni bod Duw wrth I fodd gyda'r mab hefyd. Bod Duw yn ymhyfrydu yn ei fab. Mae'n I blesio fe ym mob ffordd. Ac mae hynny yn bwysig iawn yn y Beibl. Mae anrhydedd y mab yn rhan o gynllun tragwyddol Duw. Ac mae'r tad yn ymhyfrydu, delight yn y mab. I ni'n cael rai adnodau yn pwynto nôl cyn creu y byd, cyn dod i'r byd. So, Salm 2 nawr te, dywedodd wrthyf, fy mab wyt ti, a fi ath genhedlodd di heddiw. Mae hwn yn mynd nôl I dragwyddoldeb nawr, cyn creu y byd. Gofyn a rhodda fi ti'r cenhedloedd yn etifeddiaeth ac eithafoedd deiar yn eiddo I ti. Nech chi gynllun Duw I roi popeth yn llaw ei fab. Cynllun Duw y tad yw hyn oherwydd bod e wrth I fodd gyda fe. Ac wedyn ni Ioan 17, diolch Geraint, y nawr o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun, a'r gogoniant oedd I mi ger dy fron cyn bod y byd. Oedd na ogoniant yn perthyn i'r mab ger bron y tad cyn y byd. Ac mae'n dod nôl i'r gogoniant. Ond fel Duw ddyn, wrth gwrs, nawr, fel pen yr eglwys I gael ei ogoneddu eto. Ac wedyn, pan mae'n dod i'r byd a pan mae ar y ddaear, mae'r tad yn dangos ei hyfrydwch ynddo fe bryd hynny. Mae wrth I fodd, mae'n ymhyfrydu ac yn ei anrydeddu fe. Chi'n cofio, wrth gwrs, yn y bedydd, yn Mathew pennod 3. Dyma lais o'r nef yn dweud, hwn yw fy mab yr anwylid, dyma fe, ynddo ef yr wyf yn ymhyfrydu. Delight y tad yn ei fab. A mae'r arglwydd Iesu yn dweud tyma bach mwy wrthon ni am hyn yn Efengyl Ioan. Y mae'r tad yn caru'r mab ac y mae wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef. Pam? Y cariad sydd yma rhwng y tad a'r mab, yr hyfrydwch yn ei gilydd. Y mae'r tad yn fy ngharu I oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes i'w derbyn eilwaith. Cariad sydd rhwng y tad a'r mab. Nawr te, dyma'r peth cyntaf, gwelodd Duw yn dda. Mae'r tad a chynllun ar gyfer y mab ac mae'n ymhyfrydu ynddo fe.
Os mai dyma yw agwedd Duw y Tad, dyma ddylen hagwedd ni fod hefyd. Allwn ni ddim cael agwedd gwahanol tuag at Iesu Grist i agwedd y Tad. Yn ymhyfrydu, delight, yn yr arglwydd Iesu. Nawr mae hwnna'n air cryf, cofiwch. Delight, yfrydwch. Ac mae rhaid ni holi'n hunan wedyn ni. A'r arglwydd Iesu yw ein delight pennaf ni. Ai fe yw ein delight pennaf ni. Meddwl amdano fe, byw ein bywyd yn ei gwmni fe, glynu wrtho fe, ei wasanaethu fe, siarad o fe, ei geisio fe, popeth i ni'n neud, mae gyda ni olwg ohono fe, wrth i ni'n neud e. Dyma siwr mae'n dod yn ddelight i ni, yn ein bywyd ni. Ai dyna yw fy nilait i, na i ofyn i fi gynta, ai dyna yw dy ddelight i ar hyn o bryd. Ai dyna eich hyfrydwch pennaf nawr. O ddydd i ddydd ac o nos i nos. Mae'r Tad yn caru'r mab. Wrth gwrs, i ni fod i garu'r mab. Yr un peth, wrth gwrs. Mae'n i garu fe achos bod wedi rhoi ei fywyd. Wel, mae wedi rhoi ei fywyd dros o ni. Ac felly dylen ni fod yn ei garu fe. Ac mae hynny'n dangos ei hunan mewn dau beth yn arbennig i fuddod, yw air e, ac caru ei bobl e. Dyna'r ddau beth mawr, bod ni'n caru ei air, bod ni'n caru ei bobl. Ac yn ymhyfrydu. Ac wrth gwrs mae hynny'n golygu ei anrydeddu fe, ger bron eraill. Chi'n ffindo mas y ddigon cloi, fel arfer, beth yw delight person. Beth mae'n tueddu siarad amdano? Beth mae'n edrych mlaen ato? Beth sy'n mynd â'i fryd? A'i serch e? Chi'n ffindo mas, pan chi'n siarad a chi'n dechrau dod i nabod rhywun, beth yw ei delight e? Beth mae'n dod nôl ato fe trwy'r amser? Wel, ai dyma ein delight ni. Os na, dyn ni ddim lle dylen ni fod. Dyn ni ddim lle dylen ni fod. Ac wrth gwrs, mae yna waith i wneud yn ei bywydau ni. Wrth gwrs bod yna. Mae yna broses. Ond dyma i ni am ddod ato fe, bod ein hagwedd ni at y mab, yr un peth ag agwedd y Tad at y mab. Ac wrth gwrs, gallech chi fy mlaen, dyw e ddim fan hyn, allech chi fy mlaen i ddweud bod ein hagwedd ni at y Tad, yr un ag agwedd y mab at y Tad. Mae'n gweithio'r ddwy ffordd, wrth gwrs. Mae'r mab yn ymyfrydu yn y Tad. Oedd e ddim yn dweud dim byd, ond beth oedd y Tad yn ei roi iddo fe i'w ddweud. Oedd e ddim eisiau gwneud dim byd, ond beth oedd ewyllus y Tad ar ei gyfer. Oedd y hyfrydwch y Tad yn y mab, a hyfrydwch y mab yn y Tad. Ac wrth i ni fyfyrio ar yr arglwydd Iesu, mwyaf nawn ni, gadewch i ni weddio bydd yn dod yn fwy o hyfrydwch, yn fwy o delight i ni, yn ein calonnau, yn ein meddyliau, yn ein siarad, ym mhob rhan o'n bywydau. Wedyn ni, yn ail, mae cyflawnder Duw. Gwelodd Duw yn dda yw holl gyflawnder, breswylio ynddo fe. So mae Duw wedi gweld yn dda yw bod ei holl gyflawnder yn nawr, holl briodoleddau Duw, popeth allwch chi ddweud am Dduw, ei fawredd, ei allu, ei ras, ei nerth, popeth. Mae yn ei fab. Nawr, nid fel Duw, wrth gwrs. Mae hynny'n amlwg bod Duw y mab, bod e'n dduw, fel Duw y Tad. Mae hynny'n amlwg. Ond fan hyn, fel Duw ddyn, mae holl gyflawnder Duw ynddo fe ar ein cyfer ni, ar gyfer ei bobl, ar gyfer ei eglwys, ar gyfer ei
y briodferth. Ac wrth gwrs, bydd e'n mynd mlaen i ddweud, dyw'r angylion, llwch chi ddim gweud dim byd fel hyn am angylion, rhai pobl yn addoli angylion, a troi atyn nhw ac yn y blaen. Wel na, mae holl gyflawnder Duw ar gyfer dyn yn yr arglwydd Iesu Grist. A dim ond yn yr arglwydd Iesu Grist. Fan hyn mae e'n trigo, fan hyn mae e'n aros, fan hyn mae e'n preswylio. Okay? Ac o'n i'n darllen nawr yn Effesiaid, a mae'n pob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd sy'n eiddo i ni, siwd, yn Rhist Iesu. Mae'n werth i chi fynd dros y bennod yn gyson. Mae pob un o'r bendithion mae'n dweud yn Rhist, yn ddo fe, fersiwn ohono fe, yn yr anwylid, popeth, yn Iesu Grist. Fyna, mae e'n gorwedd. Holl gyflawnder Duw. Popeth allwn ni gael gan Dduw. Mae e yn Iesu Grist. Fyna mae e. Ar ein cyfer ni. Pob un sydd yn ymddiried ac yn credu ynddo fe. Yn gyntaf, i ni wedi clywed bod e wedi creu y byd, wrth gwrs, yn nefoedd ar ddeiar, trwy ei allu dwyfol. Mae wedi creu dyn, wrth gwrs, i fod mewn perthynas gyda Duw. So Jeremia 10, gwnaeth ef y ddeiar trwy ei nerth, sicrhaodd y byd trwy ei ddoethineb, estynodd y nefoedd trwy ei ddeall. So mae'r creu cyntaf trwy allu Duw a trwy Iesu Grist, wrth gwrs, trwy ei fab. Ond mae'n cynnal popeth trwy ei fab hefyd. Felly Hebreaid, ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, a mae stamp o'i sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Felly, trwy Grist, mae wedi creu popeth, ac mae yn cynnal popeth. Yn y bydysawd nawr, yn y greadigaeth i gyd. Ond wedyn ni, pan ni'n dod i'r creu newydd, yr creu o'r newydd, unwaith eto, mae trwyddo fe. A pan ni'n dod i gael ein cynnal yn y greadigaeth newydd, a popeth trwyddo fe. Mae wedi creu y bydysawd, mae'n creu ni o'r newydd. Mae'n cynnal y bydysawd, mae'n cynnal ni bob amser. Dyma sydd mae'n neud trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae ffynhonnell gras gan Dduw, bywyd newydd popeth yn yr arglwydd Iesu. Reit, gawn ni lun nawr. Pwy sy'n gwybod beth yw hwnna? Ble mae hwnna? Cronfa ddŵr. Aerial view, wrth gwrs. Chi'n mynd arfer gweld o fyna, ond chi'n gweld Swiss Valley yw So, cronfa ddŵr sy'n cyflenwi Llanelli ar ardal. Nawr te, pan mae y dŵr yn y gronfa, dwi'n aros na, mae'n cael ei dynnu o hyd. A mae'n cael ei dynnu ac mae'n cynnal pobl Llanelli a'r ardal. Falle bod hi'n arall da fi rwle, na fe, os yw'n gwybod ble mae y gronfa yma ta? Mae yng Nghymru, Clywedog, yn y canolbarth, llyn Clywedog, ac mae llyn Clywedog yn cynnal mannau pellenig, tu fas i Gymru, canolbarth, Midlands, a Birmingham, ffordd credwch neu beidio. Nawr te. So mae'r gronfa yn dal dŵr mwyn cynnal pobl sydd yn yr ardal. Iesu Grist sy'n dal holl ras Duw mwyn ei bobl. Fyna mae yn y gronfa, yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, Ioan 1:16, o'i gyflawnder ef, yr ydym ni oll wedi derbyn gras
ar ben gras. Mae yna degau yn yr haf pan mae'r gronfa mynd yn eisiau. A mae yna ofid. A chi'n cofio yn y 70au, yr haf twym yn 76, ban, hosepipe ban ac yn y blaen. So y dŵr yn mynd lawr mor eisiau. Wel, dyw'r gronfa yma byth yn mynd yn eisiau. Byth. Mae'n amosib. Gallwn ni ddim tynnu gormod o ras a nerth ysbrydol oddi wrth Iesu Grist. Ddim yn tynnu digon i ni. I ni'n gallu tynnu a tynnu a tynnu. I ni'n gallu rhoi dŵr yr ysbryd ar ein bywyd ni i ddwy'n ffrwyth gymaint yn ei moyn. I ni'n gallu cael dŵr yn Iesu Grist i dorri'n syched ni gymaint ag yn ei moyn. Dim limit o gwbl, dim. Mae'n gyflawn. Mae'n gyflawn, mae'n llawn. A gras ar ben gras ar ben gras. Ffordd arall yn Colosiau 2, sydd fanna, yn ddoedd y mae holl drysorau, doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. I ni nabod Duw, i ni ddod i ddeall ewyllus Duw yn well, a byw i blesio Duw yn well. Mae gyd yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn ei airiau wrth gwrs. Ac wedyn, mae'r adnod nesaf yn adnod arbennig iawn dwi'n credu. Trwy ei weithred ef, sef gwaith Duw, yr ydych wi yng Nghrist Iesu. Yr hwnna wnaed yn ddoethineb i ni oddi wrth Dduw, yn gyfiawnder a sancteiddad a phrynedigaidd. Meddyliwch am y geiriau yna. Mae'n arbennig. I ni nawr, trwy ffydd, yng Nghrist. I ni wedi ein peipo mewn i'r gronfa. Fe yw y pen a ni yw y corff. I ni'n sownd ynddo fe. Trwy ffydd, trwy ymddiried, trwy dderbyn yr efengil, dderbyn y gwirionedd a wedyn ymestyn, ymateb a gafael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ohono fe wedyn ni, mae wedi cael ei wneud ar ein cyfer ni nawr, yn ddoethineb, cyfiawnder, sancteiddad a phrynedigaidd. So mae gyd fanna ar ein cyfer ni. Ond dyw e'n hyfryd. Doethineb i adnabod Duw, doethineb i fyw i blesio Duw. Gadewch i ni edrych ar y tri ola yna'n arbennig, yn gyfiawnder wrth gwrs. Fe yw roi'n dinam a di-fai. Yr un sydd heb bechod, yr un sydd â uniondeb llawn, dim methiant yn ei fywyd am eiliad yn ei fywyd daearol. Ein byd ni, y byd i ni'n trial byw ynddo fe. Mae di byw yn lan ac yn sanctaidd. Mae di cadw y gyfraith, mae di bod yn ifydd, cyfiawnder gweithredol, actif yn ei fywyd. Gwir gyfiawnder y gyfraith, nid cyfiawnder y Phariseaid, yn cadw rhyw lythyren allanol y gyfraith. Gwir gyfiawnder. Hynny yw yn ei feddwl ac yn ei galon ac yn ei gymellion yn cadw'r gyfraith, fel mae'n dysgu ni wneud. Ac mae y mor gyfiawn, does neb yn gallu ei gyhuddo na'i gondemnio. Cyfiawnder perffaith yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae wedi cael ei wneud yn gyfiawnder ei mwyn ni. I ni gael bod yn gyfiawn. Ynddo fe. I ni gael ein gwisgo a'i gyfiawnder ef. Dyma beth mae'r apostol Paul yn gweud yn Rhufeiniaid 8, un enghraifft, pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad felly yn erbyn etholedigion Duw. Pwy sy'n mynd i'n cyhuddo ni nawr os i ni yng Nghrist o'n pechod? Pwy sy'n mynd i'n condemnio ni nawr? Pwy? Duw yw'r un sy'n dyfarnu yn gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Gallech chi roi mewn fyna? Neb. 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 Does neb yn mynd i'n collfarnu, does neb yn mynd i'n condemnio, does neb i gael. Crist Iesu yw'r un a fi farw yn hytrach y gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddeheulaw Duw, yr un sydd yn ymbil droso. Mae gyfiawnder yn ateb droso ni. Mae waith yn ateb droso ni i'n cynnal ni. Nawr te,
Cwestiwn cyntaf yn hyn, odych chi wedi derbyn cyfiawnder Iesu Grist? Na'r unig ffordd gallwn ni ddod ger bron Duw a bod e'n ein derbyn ni yn llawn, fel ei blant, yw trwy gyfiawnder Iesu Grist. Hynny yw, mae rhaid i ni bido meddwl, mae rhaid i fi fod yn well, mae rhaid i fi ennill yn ffordd at Dduw. Mae rhaid ni bido meddwl fel yna, mae rhaid ni bwyso ar Iesu Grist, ar ei gyfiawnder a'i berffaithrwydd ef. A trwyddo fe, achos bod e'n berffaith, yn gyfiawn, gawn ni yn derbyn yn llawn, fel se dim pechod yno ni, gan Dduw wrth bwyso ar Iesu Grist. Please, wi eisiau pawb i ddeall hwnna, pawb sy'n yma heno. Dyma lle ni'n cael cyfiawnder o flaen Duw, bod ni'n ymddangos o flaen Duw, nid yn ein pechod, ond yn lan ac yn gyflawn ac yn gyfiawn, ond yng nghyfiawnder rhywun arall, yr arglwydd Iesu. Mae wedi cael ei wneud i ni wedyn yn sanctaidd. Roedd wedi byw bywyd sanctaidd yn y byd, i'r byd ei gasau, i'r byd ei demtio fe, a'i wrthwynebu fe. Oedd e'n wahanol, oedd e'n sanctaidd, oedd e ar wahân i'r byd. Ac oedd ganddo fe nerth i wrthod, gwrthwynebu a gorchfygu pechod. Fe, yr arglwydd Iesu nawr. A nawr mae gyda fe y nerth yna ar ein cyfer ni. Pan ni'n credu, fi'n gweud o hyd, mewn yn bwysig i ni fod yn glir, pan ni'n credu, yr eiliad ni'n credu yn Iesu Grist, i ni'n gyfiawn o flaen Duw. Hollol dderbyniol trwyddo fe, ond mae pechod yn dal yno ni. A mae gyda ni frwydr nawr ar broses o'n sancteiddio ni. Ac mae angen nerth arno ni i goncro, i frwydro yn erbyn pechod. Ac i roi pechod i farwolaeth, byddwn ni'n sôn amdano fe nes ymlaen. A mae'r nerth yna sy'n neud yn sanctaidd, sy'n sancteiddio ac yn puro ac mae yn Iesu Grist, chi'n gwybod? Ynddo fe, mae wedi cael ei wneud i ni yn sanctaidd hefyd. Trwy ei ysbryd glân, ni'n cael ein geni o'r newydd, ac wedyn ni'n cael calon newydd, ac wedyn ni'n cael dyhead newydd i fod yn lan, ac ni'n cael nerth newydd i fod yn fwy sanctaidd. Proses yw e byth yn gorffen yn y byd hwn. Rhufeiniaid 8 eto, oherwydd yng Nghrist Iesu, y mae cyfraith yr ysbryd sy'n rhoi bywyd wedi dyryddhau o afael cyfraith pechod a marwolaeth. Mae'r gair cyfraith fyna'n anodd, nid cyfraith fel fel cyfraith wedi sgwennu lawr, ond cyfraith fel cyfraith mewn gwyddoniaeth, law of gravity, law of thermodynamics. Felly, y ffors a nerth yw e. Yn Nghrist Iesu, mae nerth, ffors yr ysbryd sy'n rhoi bywyd yn ein ryddhau o afael cyfraith pechod a marwolaeth. Ac yn drydydd, prynedigaeth. Ein ryddhau ni, ffordd arall o ddweud ein ryddhau ni nawr o gondemniad pechod, o oruchafiaeth pechod, bod e'n feistr arno ni, ac yn y diwedd o bresenoldeb pechod. Ac yn Iesu Grist yn unig, i ni'n cael ein ryddhau, chi'n gweld? Ynddo fe. Oes na bechod sy'n dyfeistroli di ar hyn o bryd? Oes na bechod sydd yn feistr? Gallai fod yn unrhyw beth. Mae yna gymaint ohonyn nhw, mae yna restrau ohonyn nhw yn y Testament Newydd, a byddai'n wahanol i bawb, beth sydd yn tueddu reoli, fod yn arglwydd arno ni. Pallu gadael ni fynd, pallu gadael ni ddod yn rhydd. Iesu Grist yw'r un sydd yn ein ryddhau ni. Fe yw'r un sydd yn ein ryddhau ni, ac yn rhoi nerth i ni, fel bod pechod ddim yn arglwyddiaethu arno ni nawr. Mae gyd ynddo fe, chi'n gweld. Nawr te, mae eisiau dod at y gronfa trwy'r amser i gael goruchafiaeth.
i ddod yn rhydd, i fod yn fwy na choncwerwyr. Datguddiad nawr te, diolch Geraint, i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni. Oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef o'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Un darlun arall i orffen o gyflawnder Iesu Grist, bod e'n bopeth i ni. Darlun Beiblaidd yw hwn nawr, darlun y graig yn yr anialwch. Pan ddath plant Israel trwy'r anialwch o'r Aifft i wlad yr Addewid, oedd y graig yn bwysig iawn iawn. 4 peth, dim ond nodi nhw, ddim yn hir. Y peth cyntaf yw bod y graig wedi cael ei hollti, chi'n cofio. Exodus yw hwn, diolch Geraint. Dywedodd yr arglwydd, bydd lle yn fy ymyl, saf ar y graig, pan fydd fy ngogoniant yn mynd heibio, beth roddaf mewn hollt yn y graig. Gallwn ni ar ffordd chuddio am llaw nes i mi fynd heibio. So mae'r graig wedi cael ei hollti, mae Moses yn mynd i'r hollt i weld ogoniant Duw. Ac wrth gwrs mae'r graig wastad yn pwynto at Iesu Grist. Mae wedi cael ei hollti ar y groes, beth fyddwn ni'n cofio dy Gwener, pan i ni'n dod at Iesu Grist, pan i ni yng Nghrist, i ni'n gweld gogoniant Duw. Gogoniant ei ras, gogoniant ei gariad, gogoniant ei berson, gogoniant ei fwriadau ar ein cyfer ni. I ni'n gweld gogoniant Duw yn Iesu Grist ac wrth y groes. Wedyn ni, yn ail, oedd Moses yn gorfod taro y graig i gael dŵr, chi'n cofio? Exodus 17. Pan weli fi'n sefyll o'r flaen a'r graig yn Horeb, taro'r graig a daw dŵr allan ohoni a chaiff y bobl yfed. Darlun arall o'r arglwydd Iesu, wrth gwrs, yn cael ei daro nawr ar y groes, a'r bywyd yn llifo, y dŵr bywiol yn llifo, i ddod â ni'n fyw i Dduw, i ddod â ni i gael yn argyhoeddi o'n pechod, i ddod â ni droi at Dduw, i ddod â ni bwyso, i ddod â ni i fod yn greaduriaid newydd, wrth gwrs, a'r dŵr na sydd yn ein cynnal ni. Ond ni'n dod blaen wedyn ni at Niwmeri 20, a mae sawl un yn meddwl, mae'r un graig yw i, maen nhw wedi dod nôl nawr, diwedd y daith yw hyn, a maen nhw'n nôl wrth y graig. Ac mae'r arglwydd yn siarad â Moses eto, cymer y wialen, a chynnill y gynulleidfa gyda thrawd Aron, ac yn ei gwydd dywed wrth y graig. Sylwch, nid taro, dywed wrth y graig am ddiferi dŵr. Yna byddi'n tynnu'r dŵr o'r graig ar ei cyfer ac yn ei roi'r gynulleidfa i hanifeiliaid i'w hyfed. Wrth gwrs, nath Moses anifuddhau. Ac oherwydd hynny, gafodd e ddim mynd i wlad yr Addewid. Cyfarch oedd eisiau y tro yma siarad ar graig. Ac wrth gwrs, y tad sydd wedi taro'r graig, y tad sydd wedi hollti'r graig mewn gwirionedd, oedd Moses wedi taro fe y tro cyntaf. Ond mae yna ddarlun bach arall fan hyn, i ni'n cael dod at y graig, i ni'n cael cyfarch a gofyn i'r arglwydd i'n cynnal ni. I ni'n cael gofyn iddo fe a pledio arno fe, a pwyso arno fe, i gael ein cynnal yn ein bywyd ysbrydol, yn ein bywyd ymarferol, yn ein bywyd ar y ddeiar o ddydd i ddydd. Ac mae yna un peth arall, dwi ddim gymaint yn Exodus, dwi'n gwybod, ond yn y salm ac yn Deuteronomium, y darlun bod mel i gael o'r graig hefyd. Salm 81, byddwn yn dyfwydo, mae'n herio, yr arglwydd yn herio i bobl, bod nhw ddim yn pwyso arno fe fel dylen nhw. Bydden ni'n dyfwydo di ar yd gorau ac yn dyddigoni a mel o'r graig. Ych chi ddarlun yw hwnna? Y mel yn rhoi melystra a maith, nourishment hefyd. Antiseptic, wrth gwrs, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac Corinthiaid i orffen, wrth gwrs, yr oeddent yn yfed o'r graig ysbrydol oedd yn ei dilyn, a Christ oedd y graig. Mae'r graig yn pwynto at yr arglwydd Iesu. Popeth oedd ei angen, holl gyflawnder Duw,
i'r bobl yn graig, ac i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, peth cyntaf, oedden ni'n ymhyfrydu yn yr arglwydd Iesu. Wrth i ni feddwl nawr bod holl gyflawnder Duw ar ein cyfer ni, i ni gael cyfranogi o'r natur ddwyfol. Dyna yw'r bywyd Cristnogol. Person dynol yn cyfranogi, yn cael siar, yn cael nerth, yn cael bywyd o'r natur ddwyfol. Na beth yw e? Nid un ar ei orau, nid un yn ymdrechu ac yn stryglo fel un, nag nid yna beth yw e. Ond yn cyfranogi o hyd, yn tynnu o hyd, cael ei gynnal o hyd o'r natur ddwyfol. Oddi o'r ddiw a'i gyflawnder ef yn Iesu Grist. Ac mae hynny'n neud i ni yn gyntaf ymhyfrydu ynddo fe. Achos mae popeth ynddo fe. Popeth sydd ei angen. Ar gyfer pob achlysur, pob cyfnod o fywyd, pob cyfnod o'r fywyd Cristnogol, pob sefyllfa, pob amgylchiad, popeth. P'un bod e'n rhywbeth corfforol, p'un bod e'n rhywbeth meddyliol sy'n rhoi gofid i ni, p'un bod e'n rhywbeth i ni'n gorfod mynd trwyddo sydd yn anodd, p'un bod ni angen nerth i ddal ati i ddyfalbarhau, beth bynnag yw. Pob gras, i ddod yn fwy sanctaidd, i ddod yn fwy tebyg, mae e gyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Y ffordd nawr te i ymhyfrydu orau yn yr arglwydd Iesu yw tynnu oddi wrtho fe trwy'r amser. Yw byw ar ei gyflawnder ef. Bod ein bywyd ni yn dangos bod ni'n tynnu oddi wrtho fe. Bod ni'n cael ein cynnal ganddo fe. Bydd e byth yn ein siomi ni, bydd e byth yn ein gadael ni lawr, dyw'r gronfa byth yn wag, mae bob amser yn llawn. Ger ei ben bo'r goron. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr emyn ola am heno. Iesu, nid oes terfyn arnat. Mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n hechod cas.
Diolch Arglwydd am dair i ni heno. Diolch am yr Arglwydd Iesu Grist. Diolch o Dduw ein Tad bod ti wedi gweld yn dda i'r holl gyflawnder breswylio yn ddoef ar gyfer ei bobl, ar gyfer ei eglwys, ar gyfer ei gorff. O, diolch Arglwydd. Ac i ni'n sylweddoli mai dyma sut i ni wedi cael bywyd newydd. Dyma sut i ni wedi dod yn fyw i Dduw o gwbl, yw trwy allu Duw yn Iesu Grist. Ac o Arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n nerthu ni i fyw yn dy gyflawnder di o ddydd i ddydd. Diolch am y cyfiawnder yna sydd yn cuddio ein byau i gyd. Diolch am y sancteiddhad sydd yn ein nerthu ni yn y frwydr, yn erbyn pechod a y drygioni. Diolch am y prynudigaeth sydd yn ein ryddhau ni o gondemniad, oruchafiaeth a phresenoldeb pechod yn y pen draw. Diolch am y graig. O, diolch am yr Arglwydd Iesu. Diolch bod wedi cael ei hollti a'i daro i ni gael bywyd o Arglwydd. Diolch gallwn ni ddod at y graig o hyd. O, llanw ni, ath ysbryd glân i ni'n gweddio. Cymer y clod a'r gogoniant. Helpa ni i wneud yn siŵr mai ti yw ein gorfoledd a'n grym. Mai ti yw ein hyfrydwch ni. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a'r hoso gyda ni yn nawr a hyd byth. Amen.